Abwo nigo babekire ebiara abasacha batato, nyuma gotoka nebinto bi'oboibi ebio biabete bikoigwa korwa ase enka eyemo na ase abamenyi b'ensemo eyio. Igo bakire mbuya mono gochia ase omosiesi o Keumbu Police Station na abanyanyimbo ase okoimokia egetambokero kia bwango. Abakagerwa abwo nigo baraikigwe ase ekegambero ekenene gia Kisii rituko ria bwango Jumatatu. Sosthene Ombati erinde morwane, Community Policing Vice Chairman Nyamwara Sub-Location. Rituko ria rero ntwaboka ekemaambia twagenda ase abankwana bachia bagatagora enyomba bakaiba ebirogo, na ebitanda na echimattress, twanyara kobabwata, twarikabire ebinto ebi bionsi ase baoneti, twabirigiri, ebimo biatoka nyaa kenyambi, ebinde ebiatoka igaa keumbu keumbu market, twabirikabire twabikire ase polisi. Nabo toika ase abasigari, batobwat ntwabwaterana nabarabwo, twagenda twarikaba ebinto ebi twabireta na egari ya abasigari, twabikire polisi igaa. Igo togoteba iga, abanto baminto, toteme gokwanera abana baito, ase eng'encho engaki ya bono iga yabeire embe, abana bachakire koiba abana bare abake lakini bare abaibi. Bono buna abana twabwata, abana abake omwana atarabwata nonye na egetamburisho lakini are omoibi omokong'u, naende omotindi. Oyomo twatigerete totaraikera lakini nkomoikera tore mokaye ntwamobwata twamobeka ime, oyio oneirie. Igo bono ntogendererete na operation eyio, naende togosaba iga, toteme gokwanera abana baito ase bare, tomanye ng'a ng'aki togokonya esituation ya abana baito. Engaki eye ya bono yabeire embe, obohalifu bwabuchire igaa Keumbu. Bono ase eng'encho omosiasi o Keumbu iga iga, oikire ang'e naintwe, kobwaterana tore, na omonto omoronge ase ogokora egasi. Tiga tobwaterane. Na abasigari baacha keumbu abageni, tobwaterane tokore egasi tokonye keumbu yaito. Abamura aba bono barorekanire polisi aa, yaba iga baraba abamura abaibi, ebinto mbire abang'e ba baise bakabuna bakaiba of late. Oyomo naro ororo, oyio naagete ebicha, okorokwa sobere sobere mosobeti. bw'omogambi Barake, omogambi Ronald Barake. Omoisia oyo erieta riaye iga akorokwa Esira, Esira nickname Toto. Nkomorigia inde, naye mba mbanyiberete mpaka ekwerende yane emota, emota ya eshabukata, iga ara egati yaba iga. Omogambi Ronald namanyete sobo. Naende namanyete ise, nagambire na ise, namotebirie bandigerie ebinto biane ebi'omoisia oyio aibete, tindochi gose esitebu nkoberete ekeni. Bono iga goikera bono ngosaba, omogambi ambwatisi, omoisia oyo atoke, bandetere ebinto biane, ekiagera narikabire ebinto binde, natamete ne esha emota ya esabukata yane, nare konachera chiombe chiane obonyansi.